Kemudian apabila berlaku ikhtilaf, sekali lagi orang-orang mukminin hanya kembali kepada Al-Quran untuk meminta keputusan tentang apa yang mereka perselisihkan itu. Kita tengok balik lagi pada surah Al-Baqarah 213. Wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Allah memberitahukan melalui ayat ini bahawa sebagian ahlul kitab mereka itu telah menjadikan Alkitab sebagai sumber perselisihan di antara mereka, bukan sebagai sebuah kitab untuk mempersatukan mereka, malah mereka telah menjadikan Alkitab sebagai sumber perpecahan di antara mereka. Setelah datang kepada mereka al-bayyinat. Kenapa hal itu berlaku? Allah memberitahukan baghyan bainahum. Ini dia, bukan salah Alkitab, tetapi diri mereka sendiri telah terkena virus yang namanya baghi. Apa dia? Kedengkian antara mereka sendiri. Baghi di antara mereka, melampaui batas. Mereka menggunakan Alkitab untuk menjustifikasi kejahatan mereka. Na'udzubillah min dzalik. Mereka menggunakan Alkitab itu untuk mencari populariti dan untuk kepentingan diri mereka sendiri. Sebenarnya mereka lah yang jahat, bukannya Alkitab. Hari ini menuju kepada Ahlul Quran. Al-Quran itu tadi sudah disebut yahdi allati inna hadzal Quran yahdi lillati hiya aqwam. Tadi pada surah 17 ayat 9 itu. Tapi kenapa Al-Quran tidak dijadikan sebagai sumber yang menyatu padukan ummah? Sebaliknya, dijadikan sebagai alat untuk memecah belahkan ummah. Bukan salah Al-Qurannya, tapi manusianya yang ada baghi. Apakah di dalam Al-Quran ada baghi? Tidak ada. Virus baghi, dengki itu tak ada dalam Al-Quran. Ada pada hati manusia, kecuali mereka yang dirahmati oleh Allah. Apa yang telah dilakukan oleh para pendeta dan ulama Yahudi dan Kristen hari ini diulang, atau ada di kalangan ulama Islam yang menggunakan Al-Quran untuk menjustifikasi kesesatan mereka. Maka kadang-kala berlaku di tengah-tengah masyarakat yang bingung masyarakat. Sebab kedua-dua kelompok yang berbeza menggunakan ayat Al-Quran. Tinggal kita yang jadi mangsa, bingung. Karena dua-duanya Al-Quran gitu. Kita lupa sebetulnya ada baghi. Karena mereka yang mengambil ayat Al-Quran itu tidak mengikut kefahaman salafus salih atau seperti yang diinginkan oleh Allah, yang dimaksudkan oleh Allah di dalam ayat tersebut. Sebaliknya telah dimanipulate ayat Al-Quran to justify kesesatan mereka. Hari ini sedang berlaku di tengah-tengah masyarakat kita.
sehingga kita bingung, dan mereka berusaha sedaya upaya untuk menegakkan rambut yang basah itu. Okey, supaya benar-benar bahawa ini adalah yakni satu kebenaran, padahal sebenarnya mereka membohongi umat. Apatah lagi situasi yang lain di tengah-tengah masyarakat kita menepati apa yang telah dinyatakan oleh Rasulullah SAW 14 abad yang lalu, bahawa satu masa nanti kamu akan jarang orang mendengar ketika membicarakan urusan agama, jarang kamu mendengar mereka berkata qala Allahu wa qala Rasul. Jarang sekali. Allah berfirman, Rasul bersabda. Padahal sumber kebenaran itu justru ada pada qaulullah dan qaulur Rasul dan kefahaman para salafus salih. Hari ini justru jarang kita menuju ke situ. Berlakulah tuduh menuduh. Okay, orang lain dituduhnya dengan tuduhan-tuduhan yang palsu, yang penuh dengan baghi, kedengkian. Dan yang dengki bukan orang ramai, tapi di kalangan orang yang kononnya punya authority dalam yakni agama. Ini sedang berlaku. Jadi apa yang pernah berlaku dahulu diulang oleh Ahlul Quran. Sungguh malang. Semuanya tanpa, atau mereka yang seperti itu tanpa mengemukakan burhan, dalil, basirah atau ilmu, kecuali baghi dan baghi dan baghi, serta melabelkan orang lain dengan label-label yang tidak patut ianya dinyatakan oleh seorang manusia yang mengaku dirinya beragama. Kalau dia ahlul ilmi tidak mungkin berlaku itu.